Nangho taopehna jal ahi. I nampi uva i taokhomna jal u ahin. Lhagao ma iti kho i taonau chu khat le khat i kisuhkhah nauva hitia pan i lah u ahin. Nampi ho taokhom ho jouse chunga jong kipa thu kasei e. Chun tujan a chun hou jong kakihou man pouvin keiho hi. Nilhah til hin ball kichep dia thanom uvin, kachate kichem a cheuvin, kichep kichai nailou a chu gollhang pa chu in lang an jot ahitan. Thuphon um ding hinte ahung lhai dan khu katin. Akichepnau ground a chu aloi ho chu adalha ama changa hung lhai ahitan. Hichea chun Gabriel vilna umin, kanga lal dan chu kipah lheh jengin. Hichea thuchang eihetsah u hi ipi ham tile, Gabriel vilna hettohsahna atin. Na nampiu kangailutna a kasemtoh ding, kasuhtoh ding tia kapuina ahin. Hethem theilou ahilouleh, tahsan nasa chunga jong thilsoh ho jeh a lhadaina um tauvin. Keiman kapuina got le katupna chu kapuidoh ding ahiuve. Hahsatna tampi puma kapuidoh ding ahiuvin. Hiche chu lhadaina nei hih uvin e. Hiche chu lhadaina nei hih uvin lang, kisuhhatna mang jo uvin lang. Tuchan hi nalungtup u le naboipiu chu alolhin phat ahitai ti. Ipi jeh a nalolhin lou? Atahsan lal le, ahilouleh, Pathen houpina pom nom lou le, atahsan lou ho jeh le, chule ipi ham lhepna a, thohhatna adai jeh a chu, alhung ding pa le ichan ding pa hi ichan hah uvin asei. Tunia tahsan kicheh a, lunggil tah a, lungkhat ihi teng uleh, tua namaban uva jong nachan diu hi anaitai ti chu. Nalolhinna diu hi anaitai ati chu, Pathen kathangvah dan. Nalolhin chung Pathen in akoisa, nachung uva lolhinna chung Pathen in akoisa ahitan. Hiche chu nachanna diuvin tahsanna toh thohhatna poimo e. Ipi dinga lhadai nahiuvam? Ipi dinga lungthoi nahiuvam ti chu saupi peh thum jen lhing e tu chunga ihung vil nau. Ahijeh chun, tilkhouna nasatah le Pathen Lhagao pohnatna nasatah anei in, thilsoh ho jeh in lhadai pou tin, lungneo pou hitin, chule gam chungchang thu ijakai boipi jouse jong ken kahe nai. Nangho kigot tup masanga kana hetsah soh kei ahitai. Hiche bulb kikhai tabang hi chu blessing kiti hi. Achang ding nu, achang ding pa chun alona jeh hetlou ding le achang theilou ding. Katupa Seiginlen khu pistol ho khun na kali kachohpeh chu. Atahtah pa chohpeh lang, apu ham kei ham, anao ham akaplih thei chu, achang kathunpeh ahile. Ahi chu amani ipi ham achoi chu ahet nailou ding jeh a chu. Lhagao thilpeh phattheina kiti jong hi, achang ding ho kigot tup a achan jeh ihetlou ahile, Pathen in mihem amohpeh lou ahi. Tahsa thila houna lalna thu chu mile, Pathen a kona haosatna jong amang themlou diu haosatna peh ngailou. Vaihom themlou diu jong chu lamkai a tun ngailou. Pathen in amuto chana hithei inte ti ho chu Pathen in angansei ji. Hichun tuchung thuphon hi asao jep in Gabriel vilna hi thumakai hi aumin ahile. Ipi ham langkhat na chun kipa umin, Diabol chu mun ot hih uvin ati pa hi nal kasa. Nalungthim u, nalhadai un, ipi ham nalung u sa ina nanun. Diabol chu mun ot hih uvin e ti chu nagal jona diu. Akhuti le lungthoi le lunglhadai le thil tampi gel hi um ta diu tahsan in amin. Hia chu Diabol chu mun na ot lou hel diu hi nalolhinna diu anaitai ti. Thilsoh jouse ken kahet louva soh khat cha umpoi. Nangho lhadai hih uvin ti chu tuna Pathen Lhagao ivil nau ahin, hiche chu janlhah ahi, pung 7 makhai a hi hung vil u ahin, tua hi 14 July, Monday ni pung 8 PM le hung vil diu ahi. Pathen thangvah man lang, Monday ni jan pung 8 na hi Pakai vilna um ding ahi ti chu, bonchauva ihetna diuva kahin phondoh ahin tin kakipah in, tuni taona phat ma hon chong taona point in jang uvin la, in jang hin lau hitin. Damsel le kitup kei Pathen toh ikihoukhomna diu nikho ngah in, Pathen eihoupi theina dingin taona nana pang cheh ute ti jong chu kahin tepna hi kakipah e.